Ile suafa manu malo Yesu Keriso Leao le Kalesia. Fatalo fatuai maofo lo fatuai Samoa. Il maleifu mai fanunga le lei nei Taeao. Malo afua ilau o maua il nei aso ilanga le leo le tatou Tapuaiga le langi. Ai fala tal tamaya se tatou Tapuaiga le tua. Ia ala langa ile laro langi uma. Ia o tau au na atu ile ali male fia. O mai o tau i o na luma male fia. Ia o tau i loa o le ali o ia lava le atua. O ia na whaia i tātou mona. O lo na nuu i tātou o le lafu mā moe ua ia whangaina. Se o tātou te talo. E paia, e mamalu, e siri ese lava la ua fio lo mātou atua. O la ua fio lava o le atua mālosi. O le tamā o le whaavavau. O le alii o le file mu. O mātou o atu i o luma. E si le vi inga ma le taulanga whaafitai la ua fio. Se o mātou sulaina lo alofa, ma la tau singa mo i mātou. A wasa tō whawha malo lolo watunu nei le pō o mawai atu. Sa ngalo lava la ua fio. Ai malo pule whawhetai i lau puipuinga ia i mātou. A ua mātou mua i wala au atu i la ua fio. A nganga pa i ai. A fio mai o mātou tangata tai tō tasi. Ina ia mawhai o na mātou whaia le nei Tapuaiga i leawa ma le mi ngāo e te tau ai. Ma ia i ua tuai mea uma i le whaasilisiliina o lau viinga. O le tatalo lea latu ia Yesu Keriso lo mātou ali i ma lo mātou whaola. Amen. O le whaitawina o a whionga paia a le atua. O le tusi whiwhilia ua mau mai le tala le leina whamauina e Ioane mta upe luaspu mantas. O te whaitawina mai le tue upe se funu mane lima. Se ia o le se funu man fitu. Evangelia Ioane mta upe luaspu mantasi. O te whaitawina mai le se funu mane lima. Se i whaangata mai le se funu man fitu. Whaafonga maia, ia whionga pa ia a le atua. Ua umana la tau a ai. Ona whetalai atu leo Yesu ia Simona Peteru. Simona e la tali o Ioane. Pe sili mai lo olofa ia teau i o lato nei. O whai mai o ia teau. Io e le li ie, ua e sila fia o te alofa ia te oe. O na whetalai atu le o ia te ia. Ia e whawhanga ia o tamai mamoe. O toi whetalai atu whaalua o ia te ia. Simona e le atali o Ioane. Pe te alofa mai ia te ia. O whai mai o ia te ia. Io e le ali ie, wa sila fia o te alofa ia te oe. O na whetalai atu leo ia te ia. Ia e leo ia umamoe. O whetalai whaatolu atu o ia te ia. Simona e la tali o Ioane. Pe te alofa mai ia te au. Ua ti ngā pe teru. Awa ua ia whetalai whaatolu ia te ia. Pe e te alofa mai ia te ia. Ua whai mai ia te ia. Lea li ie. Ua e sila fia mea umalawa. Ua e sila fia ua o alofa lava ia te oe. Ona whetalai atu leo Yesu ia te ia. Ia e whawhanga ia umamoe.
e whamanuia mai le tua e tātou whaitau ma whalongolongo ia nā whionga pa ia. Tu maua tua i pe a te ialo na vinga. Nei se ia o i whaavavau. Amen. O tātou tāusanga. Tāro whaafitai, whātou i senga, ma mumoli nisi o tātou mana onga. Se tātou i fo matatalo i lea tua. Lea tua lo whae, lo mātou ta mai whaababau. E la eila wa fio le paia, le mamaru, le sili ese, ma le pule au malava. A o lau pule lea tua, tele ngese lo tu asa, a o lo walofa e mua lea mo i mātou le whanau. O lo walofa lava lea tua lo mātou tama, wala whai mai aino watu nuu, i le manuia ma le file mu mai la ua fio. Ua mātou o atu ai lumo la ua fio i le nei Taeao. E fia whaafo i le anganga o le whaafitai, whaane e ma le whaamanu i la ua fio. E sula ina ai lo walofa i le mawai lea mo Samoa. Whaafitai lea tua lo mātou tama, a wasa whea ngai lo watu nuu, whai ngā malo longa i pongsa o mawai atu. Sa le ai se wha moe, sa le ai fo i se manino. Ai peitai o le moni lea ma le wha maoni, o lo walofa. Wala wha mai ai lo watu nuu ma le lalolangi a toa i whanunga manuia, ma le file mu mai la o fiu. Whaakitai o na lo wanga le lei mai aso uma o le mātou wola. Lo pui o i mātou vai inga. O le whaapopoina ma le whaafauina lo mātou mālosi. O le whitenga ina i le vāo le lei ma le leanga. A toa malo wala wina o i mātou e ngā lulue mo la ua fiu. Whaakitai ta mā. I tā leni o anga waa, o le tomai ma le iloa, o le loto tele ma le onosai, o le tōwha ma le whautautanga no loto, o mawhai e o na whaongaina le malosi maola i whi au le malo, nu u maaina, ai whapeala e ka lesia. E le ngaro le mātou whaaftaita maa, o mātou tua a ma mātua o e ualango mau mai tia sa. Sa lātou whaia si whaavai le lei ma whata oto se ala fua, e ala i lau whasinonga, e tai ala i le mātou savali. Nā lātou tu tō le file mu, ma le whialo whani, ma le whitau sia i peilawa le whaasino mai e lau fiu. Whawhitai le tuolo mātou ta mā, i sio mātou atu nu o Samoa, o le mātou tofi mai a ke oe, a wau mātou mori mawina, le whenga iai o le larolangi i taua, ma whebai mai a inga, o mala ma whalawe lawe whanātura, a o lo walofa ma lo wha maoni le li ie, o lo o maua Samoa i le file mu, ma le sanga le mu i lalo leo a au mamana, mau a awa lofa lo mātou atua. Whaapitai le atua i lau tamau a inga lo e whaasafua mai i sio mātou atu nuu, i le aso ma le aso lo mātou wola. Whaapitai mo awa fionga pa ia lo mātou whaitau ma o ao, ma whaatonu tonu ai la mātou savalinga o whaia nei mo lo mā lo e whaapapau. Whaapitai le ngā ruena mana o lo wanganga pa ia, lo mātou fisoasoani sili. E taito olua ina lo mātou le ato toa, ma le whatau waa i o luma. O le anganga whatupu ina le file mu. Ai sili pēr le whawhetai ona o Jesu Keliso. Le alii ma le whaola o lea na saunia le whaola tanga mo tangata uma. Ina ua o fo ina mai lo na tangata atoa i lunga le sa tauro. E maa ngalo ia nga sala lalulangi uma.
Tu mau pea la ua fiole vi inga. Male mamalu. O le pule au au malava. Se ia o le whaapawau. O mātou whaatu e sia no o mātou tangata le tūsai malau sila whangapa ia lo mātou atua. Wa se toa lava malau a fio lo sila mai. Wa na ona mātou sapi lo wanga le lei matawhili sau noa i lo manuia. Au wale tūsa mātou wa mio malau fina ngalo pa ia. E ngalo lau a fio pe a mātou ma ona ma mali lie. E whaatua na ila o fio pe a manuia masolonga le lei aso leo lango. Wale mai tau tino, o le funga nei, o le funga tangatanga sala. Mātou te le alo pe la lafia wa le lilo e lau sila whanga. A ua mātou ta talo atu e pei o le te rona lo mātou atua le atuai. I e alofa li tangatanga sala. Whamangalo yo mātou leanga e ala i lou lava alofa tuno. Whamamai mātou e ala i le toto pa ia o mātou whaola Yesu Keliso. Ina i mawhai ai o na fōtua i loto, mani tangata fōia i mātou. Le tua whafonga talo e. O mātou te talo mo au whamanianga mo si o mātou atu nuu nei. A waua na o lau o fio e tonu ai o mātou manao. Whamanuia lau o fio te au manga luenga o whea ngai ailo atu nuu il nei aso. A wale atina e ina o le atu nuu. Nuu maa inga whapele i kalesia. Whamanuia ma pui whanau mai mea umala tau te uia. Fua ile poto ma le tamai a wasero mana i Samoa mo Taeao. Whamanuia fo ita e si o mātou atunu. Alo whangia no la tau pitola au a wase manuia o si o mātou atunu. Fua ile loto tele, ma whaamo mua pēla o fio i o la tau tiute o e te tofi ai i la tau. E manuia ai mea umaro mātou tamā. Whamanuia la o fio i tamā matina mātutua se i o lava. I se toi tangata o si o mātou atunu o Samoa. Anga le leila o fio mo e o mawhatia i so se ti ngā, o mawhatia anga o leo langa nei. Mātou te talo mo e o ngā pātia i le tausia ina o le file mu. Whapea e o ngā ruenga alofa, mai e fo i ngā ruenga wha Missionary. Le atuai, alofa ngia i lato, ma pui i lato. Mātou mana tua e o whaanoa noa o na mawhitanga motusia o na oleoti. Ia maua lava le mawhanawhana i o ao e mapu iai i lātou uma. Tātou malaua fio ele nei aso e manu iai e ona o Yesu wa ala tuai le mātou talo. Amen. Ole la unga sua malu le tuole tama le alo malanga sa amen. O maua le matua bali tusi sa faita wina. Evangelia Ioane olona mata o pe luas fu matas. Wa fa nga ina ni va e ngore foi o pe se fulu leono. E fai mamatua o te toi fai tauina. O na whetalai atu leo ia te ia. Ia e whawhanga ia to mai mamoe. O toi whetalai atu whaamua o ia te ia. Ia e leo ia o mamoe. O le manatu au tu whapea. O tangata nu tutoa. O tangata nu toa. O le tangata nu toa ila o whaawinga ina. O se tangata sa ili malo. Ina i manuia no na ainga. Nu. Le atu nu.
ai fa bele kalesia e tu se lava po ani fainata e fea ngai mai e to tele tangata nu tutoa ile tala fa solo pito Samoa wo mai lava nei vai tai mea lato pine fa mau ai wo mai mo se fa tai inga le lato nuu male tutoa o le auso tuna mafata lea nai aile polonga o Samoa mai atonga lea nai aile mawaenga le mawaenga i tula tala ua mali toa ua mali tau lea na mawai le suafa o le ulua i mali toa i tu tonu o Samoa o le suafa na fua mai le loto nu ma le loto toa o le o mai foi o le tala lei Samoa na mafua o na saili malo nisi na pale mai leta i le suafa taua na pei o na saili malo ai mali e toa ia na fanua ina ua faito finga le tamaitai ai ta lofa ua tautua o penga le sailinga o na au mai leo le male lenga tali lani se ao lo malo e manatu le toa tele o le malo lea na tau nui matani u fia ngai maleata ina ua talia e mali e toa van po le tala lei ya ke riso na au mai le sa vali o le file mu matanga tanu to toa le kalesia ma le tala le lei ya Yohane William ai filo mai ai male ungali i Samoa ya papuma po sei o nisi o tangata nu to toa o Samoa ma le tala le lei na la toa saina le ngasu o le Taeao na la to so sofa ile va filifili o le pouli uli ma fainga fa anu po le o ai nei ma o ai nei Samoa il mala malama o le lofa tu noa o le tua e pei o tato ai o le tangata nu toa il tato sa ili malo le o tato wola sa o lo toai o tato manuia i foi il faola tanga o saunia ele atua mo tato e fa pe foi se la ngona ile tala sa fa tawina mai le afio pa ia ale atua o le tape na ina e Yesu pe teu ina ia avea matangata nu to le tala le o sila fia e Yesu wale toi umi se vai taimi po se taimi o la to maftanga mana so i leo la ne ai toi fo ia tu lona tama o lona fina ngalo ina ia lava ta pena o na so la to te fa wa wina le nganuenga o le finau masa ili malo mo le atua malantala lei le la fa ata tuai Yesu ya peteu e tu langa le pe on sa fa sa tato fa tawina wasila fia Yesu ele o senga wenga fa ngofi ai mai se ole atu na ola to e fa wa na ngwen o nga wenga fo e tumu i fa so songa le fili e tamo fa ina e fa no le tangata ile lo loto le ansala o le fesili fa tolu la Yesu ya peteu pe alofa ya tena o fesili e lu tawina ai le maua o le loto nu uma le loto toa o le so ele ngaluenga tala ele o se fesili sili o Yesu e tofu pe su e vale a o fesili ma le fesili pe o Yesu
se fa malosi a Peteru. Ina ia tu mauro na fa tua ma mawale malosi fa wa wani ngalwenga. Ole tu fasili ina ia mawe Peteru le nganga ole tangata anu tua moni. E fina wai pea masa ili maloi fa wa wino le ngalwenga. Ale ole fita ya ilo mafaingata musulo masola ese. Wasila fia Yesu vai ngai o Peteru. E pe ona ia fa fiti ai. A fa ngai le ali mona poponga. O vai ngai o fina ngalo le ali e ave ese mai a Peteru. E ala ina na fasili fa tolu. O fasili e taula iai le tula i mai o Peteru ina ia ave o ia. O se tai ele fiu mo fie. O se toa ele fa fiti ti na male fangata. Ai fi nau pea mo le manuia o isi tangata. Tu sa lava pea fai na ilo na ola. Awa ole winga lea ole alofa fa awo lea e tali mai ai Peteru. Ole alofa e muta. Ele umi. Ole alofa e feta ia ilo mafangata solo muli. Ole alofa ia una pui ma ona tuaoi. Ele ole tu ai nga alofa lea o fina ngalo le li. E fa atino e Peteru ma le au so ole ngaluenga fa awau. Ole fina ngalo Yesu ina ia moni le alofa e fa atino e ngaluenga. Ole fina ngalo Yesu ina ia moni matutusa tangata uma. Ole alofa le aiso na tua oi. Le aise se pui. Ole alofa e foina atu ai le ola man malosi le mea e ngata ai le mawhai. Ina ia maua e tangata uma le whaora tanga ia Yesu Kerisu. Ole fatu le na roto mawhai le ali e to tō i le loto Peteru mo na so. E wha wau ai linga ruenga. O le whawhanga ma tausi o le lafu maa moe. O ti uti tau awe ia o so se leo maa moe. O le whawhanga ina ia tupu maa losi mauru ola le tino. I le maa fau whaasiri siri le anganga. O e ta liaro la tau ngā ruenga tāla. Ai e tupu le malosi lea ma le whaatua i le tau longo i tai uma. I le whailo atu pea o le alofa o le atua mo tangata uma. Tusa lava pe fuli tua mai. O le leo ina ia malu puia ma saunga le mu tangata. Mai ngā luenga whaatua sina le ali o le lalurangi. Mana wha o sosonga. O le ngā luenga la vea. Ina i toi au mai ngata o pau atu i le leanga ma le loloto le angsala. A lape la le sila le leo maa moe se vaenga o na tiute ia. O le whawhanga ma leo. O nā whaina lea ma taape maa moe. E whape foi o na taape whanau o le tua. Pe a le maua a le whaatua tua. Ma loto o le tai i le ngaluenga. O lona winga o tiute ia e tau ave whaatasi ma whaatino i tai uma. Ina ia tupu maola le ngaluenga. O tiute whaatino e mauaini tangata si toa tele mo le atua ma lona finangalo. O tiute ia e ola manui ai tangata uma i le whaamanuianga mai le atua. O le whawhanga ma leo o au penga ia o toa o le tala lei. E tau ele tau o whaale anganga. O tiu te tau ave ia e whaatino ele ngā luenga i le alofa whaale atua. E lava tia ai mea uma. E ona sa ia ai le ti ngā mani matinga. E whaapale pale ai ina ia soolonga le lei le ngā luenga
ai fina fo I masaili malo ina ia e manuia le fata maswali inga e tau tua ma au na ai mo ia malantalan le o le au le mo tatou a tatou iai I fati nonga o tatou balawina mai le tua a o fasili fatu kumana fa mata to tele ni tangata nu e to tolo to tonu le malo atu nu a inga nu fa pele kalesia o le tua lalo le tala le e mana o mia ni toa e ngaru lue fa maoni malo lofa I le tua maona tangata e mo mia ni toa e le solo muli me fai e le fatalinga tuli fo I le bala au mai o le matai e mo mia ni au ana ngaru lue ma le fa maoni e tau tua ma le loto maulalo ai fa lango tai ngā lofa mai le tua e fa malosi I so tato vai ma le ato toa o iai e tele taimi tato tele tangoli mai fa tino le ola tau tua e maua foi tato e fa vai ma le musua e ngā lue initial time a telefone sa putu mai o mea e fai toi ai lava a tatou whaafiti peitai ua sila fia tatou ali tūlanga ia I le ngaso longo le ngaluenga au lana whaamalosi mai mo tatou e tatou mulmuli atu ia te ia mani whaatutua o lea o tu mai wha mo moenga o lea tua ia tātou te wha au le ngaruenga. Ar tātou pito la au, ma le matawha ioi. Ia whawhanga ma leo tangata umai lea lofa tu no o lea tua. Ia tātou ngā lulue, e whātu mau le loto nuu ma le loto toa o tangata, I lea tua ma lono whinangalo. Ia tātou whinau, masa ili malo mo nganga o mo atu ma ia fa tupu o fa tu ma wina nganga nga lue pe ile nga luenga mo nei ma Taeao pa o lea ita to nga lue ma le no tele ma le ono sai o lo fa tasi mai ya tato a wa ola na fita langa lea yo na so a ole ia fiu atu le langi. O le wha mautino a ina. O lona taito o lua o tātou whatawa. Lea lava nei ua ina maliu matoi soifua manu malo mai leoti, malitunga mau. O le tātou manu malo whaatasi lava lea mai ia. Pe a whai tātou te tū mau, il whaatua tua, ma le salamo, mai le se, ma le angasala. Ia tu mau atu I le atua le inga nei se I o I le whaavavau. Amen. Se o tātou pese, I le pese o saunia.